Iyâ, yu, Jo. Bo, iyâ, yun. Ayo. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sing ngelèngsèng. Nèka kè ghun sing ngelèngsèng. Ilmu kapan, Tra? Ke karena. Jadi bener ya? Hah? Sapa sing ngoyo mager ya? Dur. Ngellah, ngonten ngellah, ngala' video ngellah. Lu, letehna motor, letehna lasso nomor Korea. Ada anu. Macem-macem. Ya, kok tangko pernah di budi. Udah ngocolan kok. Lanjut lah. Ken aja. Tor. Seribu, paling sampai 1000. Zoom meeting, Zoom meeting. Aduh, la ta' mèlo, kana'. Man. Ta' mèlo, engko' ghuna lecet dâ'enna'. Iyâ, entong lagi. Nako dari anu, lagi ndak ketemu. Iyâ, iyâ. Kiki. Iyâ, Kiki, Kiki. Iyâ, kok neng WA kok. Sapa ngocol cekking, lho? Iyâ. Siki, bener, kok. Bintang ke timur. Apa jiyâ polana? Udah, Pak. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Duh. Nyaman orèng bobo tik no apa kepriwe deh? Arapa? Apa sih dulu? Yo pas ro, anu, pas ro ghibâ ka anu sana kana. Ro ghibâ ka rumah. Kajogol. Kajogol lah di meni. Oh, bâri' rowa. Atamba bân tellor, bân. Sing kemma? Hah? Apa ini nemu? Iya, Chan. Cup, Yan, Yan. Yalah, yalah. Apin siapa kena? Bâdâ dimma? Iyâ, yu, Jo. Bo, iyâ, yu, Un. Eh, iyâ, yu.